Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, seh me paksana kita ngaloken Kata Dibata i bas pekan doa berngi si pepituken enda. Mari, ope denga sialoken Kata Dibata, radu ras kerina kita ertoto. Mari ertoto kita. O Tuhan Dibata, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas lias ate, keleng ate, pasu-pasuNdu si mbelin man kami, si nialoken kami labo erkiteken ulina kegeluhen kami, tapi tuhu-tuhu erkiteken perkuah ateNdu si mbelin man kami. E maka, o Bapa, i bas paksa enda enggo kami sikap nengkehken Kam, ngerana kempak kami kerinana. Bere kami kepentarenNdu guna ngantusisa, Bapa. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badiata, ibuat i bas Surat Roma 12 ayat 4 seh 8. Roma 12 ayat 4 seh 8, bagenda nina Kata Dibata. I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus, janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e, si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah gia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban arus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban arus ibahanna e alu ukur meriah. Terjeng jenda pengogenta. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda perlu iakap kami turiken kami kerna surat Roma enda secara garis besar, utamana kerna pembaginna. Roma pasal 1 seh asa 11, e ngerana kerna pengajaren palas kiniteken kalak si erkiniteken. E maka, pasal 12 ras seterusna enda ngerana kerna uga cara kalak si erkiniteken nggeluhken kegeluhenna rikutken ras pengajaren si enggo ipeseh Paulus i bas pasal si pemena seh ku pasal 11. Di pasal 12 ras seterusna enda penerapen pengajaren si enggo ialoken i bas pasal-pasal sebelumna, tapi banci kataken implementasi, tapi banci ka ikataken sebagai etika kegeluhen, cara nggeluh kalak si erkiniteken. E maka, si peduaken kekelengen ni Tuhan, enda menjadi sebuah kebiasaan i bas surat-surat Paulus, maka tetep tindaken, tetep perbahanen, tetep kai si ate ilakoken, lit kerina palasna, janah palas enda lit hubungenna ras Kristus Yesus Tuhanta. Jadi la pernah lit isuruh Paulus misalken dahiken dahin sada hal dahin, tapi la lit palas. Enda harus lit kerina palasna. Enda menjadi sebuah kebiasaan i bas teologia Paulus. Semua hal yang dilakukan memiliki dasar teologia. Enda silakoken. E maka i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, sada hal si pasti e maka kita berbeda. Kita berbeda-beda. Sada ras si debanna labo kita seri, setiap kita unik. Janah setiap kita erbage-bage pemere Dibata man banta sekalak-sekalak. Aku lain pemere Dibata kualoken, kam pe tentu lain. Bage pe temanta si deban lain pemere Dibata si ialokenna ku tengah-tengah kegeluhenna. Enda merupakan fakta si la banci sihindari kita. Enda merupakan sebuah kenyataan si la terhindari kita. Dibata kin merekenca bahwa kita memiliki beragam karunia, sada ras si debanna i tengah-tengah perpulungen sebagai kita kalak si erkiniteken. Enda pemere Dibata. Jadi erkiteken si e pe maka Harus ka me kita ngergaken pemere Dibata si pelain-lain enda. La menjadi alasenta enda sebagai pemicu perpecahan, tetapi justru ngataken bujur kita man Tuhan i bas erbage-bage pemere si ibereken Dibata man banta. E maka kekelengen Tuhan, i bas pasal 12 enda, enda Paulus tuhu-tuhu mereken pengajaren, atau pe dalam bahasa si deban banci sikataken sebagai teguren man perpulungen Roma si mungkin saja pada waktu sada e salah merespon pemere Dibata, salah menanggapi pemere Dibata si lain-lain e. E makana Paulus mereken pengajaren enda, tapi teguren enda sekaligus ia menggunaken wibawana sebagai rasul nandangi perpulungen Roma. Enda tuhu-tuhu sekali nari makana penting kal enda pengajaren enda isehken man perpulungen Roma. Janah tupung Paulus menegasken ise ia nandangi perpulungen Roma, ijelaskenna ise ia nandangi Tuhan. Maka ikatakenna bas ayat si peteluken erkiteken lias ate Dibata. Maka Paulus benar-benar mengimani bahwa keberadaannya ia sebagai rasul erkiteken lias ate Dibata. Lit alasen si deban. Bage pe tentu ate Paulus ersura-sura min, maka pemere-pemere si lit nandangi perpulungen Roma enda pe erkiteken lias ate Dibata. Adi erkiteken lias ate Dibata nge, maka kita ngaloken pemere-pemere enda kerinana, maka si pasti la lit alasenta guna meganjang rukur. La lit alasenta kita guna kita sianggap lebih asangken kalak si deban. Kerina kita enda si ngaloken enda, ngaloken pemere i bas Dibata nari. Bage pe Paulus isingetkenna, aku pe, seolah-olah Paulus menegasken sada erkiteken lias ate Dibata nge enda, maka aku jadi rasul. Seolah maka berikutna kam pe ngaloken pemere Dibata, ngaloken pemere-pemere enda erkiteken Dibata nge enda si merekenca. Jadi sekali nari makana, adi si sadar kita enda kondisita, maka la lit alasenta guna meganjang rukur, sitik pe la lit alasenta guna meganjang rukur i lebe-lebe Dibata, bage pe i lebe-lebe kalak si deban, terlebih-lebih kita i bas sada kiniteken. E maka kekelengen ni Tuhan, si pemena ate kami peseh kami i bas paksa enda, banci simpulken alu sada kalimat, nandai dirinta. Rusur orang tuanta pe ngajari kita makana tandai ise banta nina. Maka kita harus juga mengenal diri kita, siapa kita di hadapan Tuhan, siapa kita dengan di antara sesama kita. Di hadapan Tuhan kita adalah penerima anugerah. Si ndai kita enda sebagai imbak Dibata nge kita erkiteken dosa, tapi sialoken pasu-pasuna. Maka di hadapan sesama kita, kita adalah sesama anggota penerima anugerah kita. Penerima, sama kita penerima anugerah. E maka adi sitandai ise banta dalam hubungan dengan Tuhan, dalam hubungan dengan sesama kita, sekali nari, la lit alasenta guna maka la meteruk ukur. Harusna kita tuhu-tuhu meteruk ukur. E maka kekelengen ni Tuhan, si peduaken, ate Paulus guna kita min banci menilai diri sendiri. Sinilai min dirinta sendiri bagi harusna. E maka ikatakenna ayat si peteluken, ikatakenna maka rembak tenah pengukurindu kerna dirindu sue ras belinna kiniteken si enggo ibagi-bagiken Dibata man bandu sekalak-sekalak. Rembak tenah pengukurindu. Erkiteken mungkin saja perpulungen i Roma alu erbage-bage pemere si enggo ibereken Dibata man bana, merasa bahwa ia lebih asangken kalak si deban. Pemere si enggo ibereken Dibata man bana lebih asangken kalak si deban. Biahna dungna meganjang rukur ndai. E maka i bas paksa enda, kita harus menilai diri kita. Tetapi penilaian diri kita, standarnya adalah Tuhan itu sendiri sebagai pemberi kasih karunia, pemberi karunia. Standarna Tuhan. E makana i bas paksa enda secara praktis, labo lit alasenta guna kita menjadi standar kebenaran man kalak si deban. Kita menjadi standar menilai orang lain. Harus penilaianta mulihi kerinana kempak Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda, tole pe isingetken man banta si pemena ndai kesadaran akan siapa kita, nandai diri. Si peduaken ate kami mpeseh sehubungen ras enda, kesadaran bahwa kita harus mengenal diri kita, bahwa kita adalah tubuh Kristus. Kita kula Kristus. yang perlu saling memperhatiken sada ras si debanna, perlu kita saling perhatiken. Sada ndai kita si tandai diri, si peduaken, kita pe si tandai diri, ise kita. Kita me ringring i bas sada kula e. Kataken enda kekelengen e Tuhan. Alu bage dage kita haruslah saling membangun sada ras si debanna. E maka Paulus mempergunakan, menggunakan perumpamaan ntah pe penggambaren sebagai kula Kristus enda i bas piga-piga surat, termasuk pe secara khusus i bas Korintus. Bage ka pe i bas ogenta i bas paksa si sendah enda kekelengen Tuhan. Ngataken makana kita memiliki fungsi tersendiri, kita memiliki peran sendiri. Sekaligus pe ngataken man banta, la lit si kacang teruken. Tapi pe pada saat yang sama ngataken man banta makana la lit si la iperluken. La lit si meganjang teruken, la lit si lebih tinggi. Tetapi pada saat yang sama, ate Tuhan ngerana man banta arah Paulus enda, la lit si la iperluken. Kerina kita perlu. Jangan merasa diri, "Ah, aku labo perlu ateta." Tapi ula ka kita erpikir makana aku enda si hebatna ateta ka, aku enda maka si makana. E makana kedua hal enda penting si ukurken. Kerina kita iperluken. Janah kerina ka kita pe harus meteruk ukur. E makana kekelengen Tuhan, kesatuan dalam kepelbagaian, kesatuan dalam berbagai pemere-pemere Dibata. Ngidah makana i bas paksa enda, Dibata pe ngidah sesuatu hal yang indah. Dengan adanya perbedaan, dengan adanya satu dengan yang lain, karunia-karunia yang berbeda. Adi bage dage, cara pandangta ngidah perbedaan pe harusna arah cara pandang Dibata. Kacamata kita melihat perbedaan, harusnya kita menggunakan kacamatanya Tuhan, bahwa kita melihat betapa indah itu perbedaan. Sebagaimana Tuhan memandang betapa indah perbedaan. Tuhan sendiri merekenca. Jelas adi enggo Tuhan merekenca, berarti sebagai sebuah kiniulin. Adi bage dage, mari sipakai kacamata Tuhan untuk pengenen perbedaan, bahwa e merupakan sesuatu yang berharga, sesuatu yang indah. E makana ikataken pe i bas man bas paksa enda man banta, bahwa kita enda sada kula. Sada kula i bas hubungan si deban, i bas perlakuan persadan si badia, ikataken makana kita enda aloken kula ras dareh Kristus. Tanda. E makana i bas paksa enda, engkai makana kita ersada? Erkiteken kita enggo ngaloken kula ras dareh Kristus. Kita sudah menerima tubuh dan darah Kristus yang satu itu. E makana kita sada. E makana sada si deban. Ikataken pe man banta i bas paksa enda, maka hubungenta sesama si deban enda me kita ringring. Dalam arti si deban, sesama kita ikataken i bas sada kula enda. Kita sada nge enda, sesama anggota nge enda kita kerinana, tapi ula kita noah. Maka Kristus me takal perpulungen. E maka hubungenta ras kalak si deban, anggota si deban, hubungen sesama anggota, la lit hubungenta sesama kita kalak si erkiniteken, enda aku anggota, kam kepala. La lit hubungen bage. Kita sesama anggota, sesama ringring. E makana i bas paksa enda hubungen kita adalah sesama anggota bagi sesama orang yang percaya. Dalam hubungan dengan Kristus, hubungenta, Ia adalah kepala, kita adalah ringring. E makana penting i bas paksa enda la lit si ganjang teruken i bas perpulungen ni Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan. Perlu sieteh maka bagenda. Tidak mungkin kita menyatu dengan Kristus, tetapi kita tidak menyatu dengan anggota tubuh yang lain. Kuulangi. Tidak mungkin kita menyatu dengan Kristus, tetapi kita tidak mau menyatu dengan anggota tubuh yang lain. Enda penting untuk siukurken. La mungkin kita ersada ninta ras Kristus, tapi la kita nggit ersada ras ringring-ringring si deban. Enda sebuah hal si labo mungkin enda. E makana kiniersadan i bas perbedaan enda hal si la banci nari si onggar-onggar harus enda silakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Kita sada kula i bas persadanta ras Kristus ninta ndai, makana Erkiteken kita enggo ngaloken sada kula e i bas Kristus, sekaligus kita enggo ipersada erkiteken keleng ate kerina. Jadi i bas si enda, sialoken kerina enda kekelengen ni Tuhan, erkiteken persadanta enda ras Kristus, labo erkiteken kehebatenta sada pe enda, tapi erkiteken persadanta ras Kristus. E makana si berikutna, pemere-pemere si berbeda enda lit ituriken, tabi kami lit lebih kurang pitu ituriken pemere-pemere ndai i bas paksa enda, tentu pemere-pemere enda kerinana tujunna untuk membangun. Labo lit pernah ibereken Dibata man banta pemere, misalken, erguna untuk membanggakan diri kita sendiri, la, tapi mulihi kebak Kristus mulihi. Tuhan memberikan karunia-Nya kepada kita untuk kemudian kita gunakan untuk memuliakan Tuhan. Prinsipna tetap bagenda, kekelengen ni Tuhan. Prinsipna tetap bagenda. E makana i bas paksa enda, tentu sialoken pe pemere enda ketika kita berada di dalam satu tubuh Kristus. La mungkin sialoken pemere-pemere i bas Dibata nari sedang kita berada di luar Kristus. Di luar tubuh Kristus maksud kami. La mungkin sialoken. E makana penting pe siinget, sada kula i bas persadan ras Kristus, je me kita ngaloken pemere-pemere e. Di luar sada e, labo sialoken pemere-pemere ena. E makana kekelengen ni Tuhan. Tuhan menganugerahkan perbedaan, kepelbagaian, supaya kita saling melengkapi. Bukan untuk menyombongkan diri. Tujuan perbedaan, pemere si lain-lain untuk pembangunan tubuh Kristus, bukan kepada pembangunan diri sendiri atau pe harga diri sendiri, kesombongan diri sendiri, bukan. Anugerah atau pe karunia si ialoken kita kembali untuk tujuan Tuhan, arah dirinta ka mulihi sebagai penerima karunia dari Allah dan untuk kemudian kepada Allah. E makana i bas paksa enda, hal-hal si praksis si lakoken kita, si banci sidalanken kita, saling melengkapi, subuk secara personal, bage pe secara komunal. Maksud kami ngatakenca, secara personal kita antara kita bas perpulungen. Tetapi secara komunal, melala tim atau pe kategorial i bas tengah-tengah gerejanta, melala bagin-bagin di tengah-tengah gerejanta, kategorial i enggo lima kategorial, bage pe PJJ, bage pe tentuna tim-tim si deban, tim ibadah kah, tim BLT lah, melala tim i bas tengah-tengah gereja. Uga nge enda kita meresponsa perbedaan tim, perbedaan kita PJJ, perbedaan kita i bas kategorial, uga kita meresponsa enda. Ula kari sianggap makana kategorial sada harus bersaing bas kategorial si deban. Harusna kekelengen ni Tuhan si lit e me kap lit man banta kesaling tergantungan. Kategorial yang lain dengan kategorial lain, tim yang lain dengan tim yang lain, PJJ yang lain dengan PJJ yang lain. Ada sinergitas, ada keterhubungan, dan ada kolaborasi. Enda penting akap kami i bas tengah-tengah gereja terlebih wari enda secara komunal. Maka persadanta la ngenca secara pribadi, tetapi komunal i tengah-tengah gerejanta, kategorial antar kategorial, PJJ, PJJ, tim sada ras si deban i tengah-tengah gerejanta, gelahna ula min muncul gereja di dalam gereja. Ula min muncul, kai gelarna, kategorial si deban hanya mengurusi kategorialnya. Ula min muncul si bagenda rupa. E maka kekelengen ni Tuhan harus lit sekali nari bagi kata kami ndai, kesaling tergantungan. Ada sinergitas, ada keterhubungan, ada kolaborasi satu dengan yang lain. E maka si perpudi i bas paksa enda kataken kami kekelengen ni Tuhan. Enda me pekanduanta si perpudi. Tentu i bas wari Minggu kari kita ngelakoken lakon persadan si badia. Lakon persadan si badia kita ngaloken roti bage pe ras anggur. Sebagai simbol kita ngaloken badan tah pe kula ni Kristus ras pe darehNa. Tapi iakap kami, lakon persadan si badia tidak berhenti ketika kita makan dan minum tubuh dan darahnya Kristus, tidak berhenti di situ. Tetapi berlangsung seterusna i bas kegeluhenta tep-tep wari kekelengen ni Tuhan. E me kap bagi nilai si ibereken Tuhan man banta tupung mereken roti ras anggur sebagai simbol diriNa. E pe tentu menjadi perenungen si meherga man banta. Perjamuan Kudus itu membawa kita kepada sebuah perenungan kita juga berbagi kehidupan dengan orang lain. Sebagaimana Kristus telah membagikan hidup, kita juga berbagi kehidupan dengan orang lain. Meskipun kita berbeda-beda, tapi kita sada i bas Kristus, sada kula kita i bas persadanta ras Kristus. Enda me kata Dibata si banci isehken kami man banta. Tuhan si masu-masu kita i bas kita enggo ngaloken kata. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu si idengkehken kami. Pasu-pasu Kam kami i bas kami enggo ngaloken kataNdu. Bere gegeh man kami guna ngasup kami ndahikenca, Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ku Kam. Amin.